My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Sonkamange CCP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Sonkamange CCP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, Hallelujah. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Amene amapambana, amene amapemphera. Okondedwa mwa Mbuye wathu Yesu Kristo, tiyeni Mulungu atilankhule tsopano mwa mawu awo olembedwa pa buku la 3 Yohane, kalata wachitatu wa Yohane mtumwi. Buku ngati langali buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu, ndi tsamba 248. Tsamba 248. Muona ngati pamwambapo buku ngati langali akuoneka Yuda. Muona ngati ndi Yuda pa peji imeneyo. Komano mmusi mwa Yuda mwalembedwa mawu kalata wachitatu wa Yohane mtumwi. Ndikhulupirira kuti tonse tili pamenepo. Mkuluyo kwa Gayo okondedwayo, amene ndikondana naye mchoonadi. Okondedwa, ndipemphera kuti pa zonse ulemere, nukhale bwino monga mzimu wako ulemera. Pakuti ndikondwera kwakukulu pakufika abale kuchita umboni za choonadi chako, monga umayenda mchoonadi. Za kuchereza abale ndi alendo. Ndilibe chimwemwe choposa ichi chakuti ndimva za ananga kuti ali kuyenda mchoonadi. Okondedwa, uchita chokhulupirika nacho chilichonse. Uwachitira abale ndi alendo omwe, amene anachitira umboni za chikondi chako pamaso pa mpingo. Ngati uwaperekeza amenewo pa ulendo wawo koyenera Mulungu, udzachita bwino. Pakuti chifukwa cha dzinali anatuluka osalandira kanthu kwa mitundu. Chifukwa chache ife tiyenera kulandira otere, kuti tikakhale othandizana nacho choonadi. Za Diotrofe ndi Demetrio ndalemba kanthu kwa mpingo, koma tu Diotrofe uja ofuna kukhala wamkulu wa iwo satilandira ife. Momwemo ndikadza ine ndidzakumbutsa ntchito zace zimene azichitazi, zakunena zopanda pache pa ife ndi mawu oyipa. Ndipo popeza izi sizikwanira, salandira abale iye yekha. Ndipo ofuna kuwalandira awaletsa nawataya kunja powatulutsa mu mpingo. 11. Okondedwa, usatsanze chili choyipa, koma tu chimene chili chokoma. Iye wakuchita chokoma achokera kwa Mulungu. Iye wakuchita choyipa sanamuona Mulungu. Demetrio adamchitira umboni anthu onse ndi choonadi chomwe, ndipo ifenso tichita umboni. Ndipo udziwa kuti umboni wathu uli woona. Ndinali nazo zambiri zakukulembera, koma tusindifuna kukulembera ndi kapezi ndi peni. Koma ndiyembekeza kukuona iwe msanga, ndipo tidzalankhulana popenyana. Mtendere ukhale nawe. Akulankhula abwezi, lankhula abwezi ndi kutchula mayina awo. Mulungu amene ndi wodziwa kudalitsa adalitse kuwerengedwa
kwa mawu awo amenewa. Ndipo ndi wodala munthu amene amatamva mawu a Mulungu atawerengedwa, iyeyo amawasunga mawuwo ndi kukawachita. Amen. Tiyeni tipemphere. Atate Mulungu wathu, ulemerero upite ku dzina lanu chifukwa cha zonse. Ndi nthawi imene ife tonse akusonkhana mu mpingo uno wanu tikudzipereka tokha pamaso panu kuti mutilankhule ndi kutikonza. Tipemphera kuopsa kwanu kupitirire kukhala pakati pathu. China chilichonse chimene chimapangitsa kuti mawu anu asamveke, Mulungu zikhale chete. Koma mphamvu ya Mzimu Woyera ichite ulamuliro pena paliponse. Chifukwa chakuti mutsika pakati pathu ndi kumatilankhula, pamene mutilankhula mupeza wina ofunika mamasulidwe, pamenepo mamasulidwe wanu azichitika pamene mukutilankhula. Ndipo pamene mutilankhula mukapeza wina amene mthupi mwake simuli bwino, ali ndi nthenda imene akuidziwa ngakhale imene iye sakuidziwa, koma chifukwa chakuti ndinu Mulungu wochiza, mukafika pakati pathu pamene mukutilankhula chotere, tikupemphera machiritso anu akhale pakati pathu. Mtima amene mitima yawo yasweka chifukwa cha makhalidwe ngakhale abanja, ntchito, mabizinesi, tasonkhana momo. Pamene mutilankhula mawu anu, Mulungu, tifuna mtendere wanu. Ulemerero upite ku dzina lanu, mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Okondedwa, tatsala ndi 30 minutes ndipo tiyesetsa zonse zatsalazi kuti zikwanire pa 30 minutes. Tawerenga mawu pa kalata yachitatu yolembedwa ndi Yohane mtumwi. Yohane ameneyu m'makomentaries ena akumufotokoza kuti ndiye yemwe uja analemba gospel ku buku la Yohane. Yemweyo ndi amene walemba kalata imene Yohane woyamba, Yohane wachiwiri, Yohane wachitatu. Kalata imene tawerenga pano, Yohane akuipanga address kalatayi kwa mkulu wa mpingo mmodzi, Gayo. Kalatayi akuipanga address kwa Gayo ndikuyika mwa anthu ena amene mkalatamu akuwakamba. Mulatenga mbali yangapo mmenemu: Diotrofe, Demetrio, komanso muli alendo amene akuwafotokoza bwino mu nkalata imene. Kalatayi kuyang'ana kuti chifukwa chani Yohane akulemba kalata imeneyi kwa Gayo, mphamvu waitenga kuti akhoza kulembera kalata Gayo. Titati tifunse mafunso. Kalatayi ili ndi mafunso ochuluka amene akufunikira mayankho. Tikayang'ana kalatayi, wamulemberanji Gayo? Makomentaries ena akuchitira somboni za zimenezi kunena kuti Gayo akhoza kukhala mmodzi mwa otumikiridwa ndi Yohane. Gayo akhoza kukhala mwana wa Yohane amene muutumiki wawo anawatumikira. Ndipo atawatumikira, okondedwa onsewa pa mpingowu atautumikira, kukubweranso gulu lina limene mu nkalatayi akutchedwa alendo. Yohane wachita utumiki wake ndi kukubweranso ena amene adzapitiriza ntchitoyo. Ndipo akuona machitidwe a Gayo mmene akuchitira. Machitidwe okhawo akupanga reflect utumiki wa Yohane. Ndipo anthu otumikirawa akuona kuti munthu amene akutumikirayo utumiki wakewu, makhalidwe ake ndi machitidwe ake zikupanga reflect utumiki wa Yohane. Ndiye akubwerera
kukampatsa zimene tawerenga mkalatasi. Ndipo Yohane akuti, ndikondwera pakumva anthu akunena za makhalidwe ako. Ndipo Yohane akuti, okondedwa ndipemphera kuti pa zonse ulemere nukhale bwino monga mzimu wako ulemera. Pakuti ndikondwera kwakukulu pakufika abale ndi kuchita umboni za choonadi chako monga umayenda m'choonadi. Ngakhale kunoko kuli anthu ambiri amene amayenda m'choonadi. Mwina ngakhale kwathu kumsambachiko alipo ambiri amene amayenda m'choonadi, koma abusawa sangalembere kalata yotero. Chifukwa khala amene m'choonadi sanatani sanatumikire. Koma if you go to kapita akamamva kuti akuti akuyenda m'choonadi m'chimwemwe chawo, siyo chabusa. M'chimwemwe chawo chifukwa ndi utumiki wawo umene anakhala akutumikira kumeneko. Akamamva kumchenkhula kuti wakuti akuyenda m'choonadi m'chimwemwe chawo chifukwa ndi utumiki wawo umenewo. Akamamva kuti anawo akuyenda m'choonadi m'chimwemwe chawo chifukwa ndi utumiki wawo umenewo. Yohane akuti, ndipemphera kuti mu zonse ulemere monga mzimu wako uchitira. Chifukwa chani Yohane akufuna pemphero? Chifukwa munthu uyu akuyenda kale m'chotani? M'choonadi. Munthu uyu akuyenda kale munzenizeni. Munthu akuyenda kale mu makhalidwe enieni. Koma Yohane akuti, ndipemphera kuti mu zonse ulemere monga mzimu wako ulemera. Pali zinthu zina zimene ifeyo ngati akhristu timayeneka kukhala chifukwa cha chikhristucho. Ndipo lero mutu umene tigawane ndi umboni wakutumikiridwa. Makhalidwe a anthu otumikiridwa kwenikweni amaoneka bwanji? Machitidwe a anthu amene anatumikiridwa kumakhala otani? Ndi zimene lero tigawane mu mkamphindi kochepa. Yohane akufunitsitsa kuti ngakhale moyo wauzimu wa Gayo uli patali kwambiri, koma akufunanso kuti alemere. Kulemera akunena uku mu buku ili ndi kwa chuma ndithu. Chimene akufuna Yohane nkunena kuti Gayo ngakhale akuyenda kale m'choonadi, pacha Yesu ndiye chani kodi? Choonadi. Ngakhale Gayo akuyenda kale ndi Yesu, koma ngakhale akuyenda ndi Yesuyo, Yohane akunenetsa kuti ndipemphera kuti ngakhale upanga izi, koma ngakhale moyo wako wachuma ukhale pabwino. Okondedwa, pakati pa mpingo ngati uno alendo amaperekera umboni za utumiki umene anakachita ku mpingo kwawo kwa Gayo kumene amapemphera. Monga kalata tawerengayo, tinapita kukatumikira koma tinakumana ndi mkulu wina kumeneko Gayo. Makhalidwe ake ndiwotere ndikupereka umboni wonse wa mmene Gayo anawalindilira, ndi mmene Gayo anatumikirana nawo, ndi mmene Gayo anakhalira. Ine ndikuganiza kuti awa ananena kuti ngakhale munthu ameneyo uyu akuyenda mu choonadi chotere, ngakhale munthu ameneyo uyu ali ndi makhalidwe otere, koma pali kanthu kena kakumpelewera, alibe zomuthandiza ku moyo wathupi. Alibe zomuthandiza ku moyo wathupi. Moyo wake wa Chikristu perfect, koma munthu uyu alibe zinthu zina za kumuthandiza pa moyo. Ndipo kuti mwana wanu mulankhuleni ndi kumthandiza m'magawo ena. Mphamvu Yohane akuitenga pamenepo kuti ndipemphera kuti mu zonse uchite bwino monga mzimu wako uchitira. Tayangana nane bawo nkwafunsa kuti anakutumikira ndani.
kodi makhalidwe athu akupanga reflect utumiki wawo tutumikirayo munyengo ino imene tikuyenda ya Easter? Tonsefe muno tukumbukira utumiki wa Ambuye Yesu, tukukumbukira mazunzo ndi kufa ndi kuuka kwa Ambuye Yesu munyengo ino. Amene tonse kusonkhana kwathu muno ndi chifukwa cha Iye. Kodi makhalidwe athu ngati mpingo akupanga reflect ku utumiki umene? Makhalidwe anu akupanga reflect kuzimene Yesu amafuna ndithu kapena ayi? Kodi ndinu chitsanzo inuyo cha Ambuye wathu Yesu Kristu chimene akhoza kulemba ngakhale kalata iyi, ndikondwera mwana wanga kuti uli kuyenda mu choonadi, ndipo ndipemphera kuti munzonse uchite bwino. Ambuye Yesu tikumkumbukira mnyengo imeneyi. Kodi zikhoza kukhala zoona? Kodi akhoza kutero chifukwa cha makhalidwe athu aja kapena ayi? Okondedwa, ngati ndi ayi, tiyeni tichite changu chifukwa tikungozipusitsa. Titatha kusonkhana mmene timasonkhanirana, titatha kukumana m'mikumano yosiyanasiyana, zochitika zathu zikupanga reflect kodi tikukumbukira mu season iyi kapena ayi? Kuntchito kumene timakhala, kodi anthu akhoza kunena kuti awa amayenda mu choonadi kapena ayi? Kuma business kumene tili, kodi anthu akhoza kunena kuti awa amayenda mu choonadi kapena ayi? Kumabanja kumene tili, tonse amene tili m'mabanja, kodi nzathu akamationa amaona munthu wotumikiridwa kapena ayi? Fokondedwa, zilipo nyengo zina zimene ngakhale amene tikhala nawo m'nyumbamo saonamo utumiki ngakhale mwa ife, ngakhale timakakamira za Ambuye Yesu, koma sindife chitsanzo chabwino ngakhale m'manyumba mmene ife tonse tikuchokeramo. Kodi akazi wathu abambo atati apempherere mwamuna wa mwana wawo wamkazi akhoza kunena, Mulungu mundipatse mwana wangayi, mumpatse mwamuna wa makhalidwe ofanana na mbambo wake, kunena ife kapena ayi? Kuti Mulungu mumupatse mwana wangayi mwamuna ofanana ndi bambo wakewa, pakuyang'ana kutumikiridwa pa inu kumene Yesu anachita kapena ayi? Kodi abambo akhoza kunena, Mulungu perekani mkazi kwa mwana wanga wamuna wa makhalidwe ofanana na mmayi ake, kapena nena kuti yayi chipsinjo ndakumana nacho ine mwana wanga wayayi sitakumana nazo? Ndi mafunso amene ena tikhoza kumayankha. Anatitumikira ife ndani? Kodi makhalidwe athu amene anatitumikirayo akamaona ndikumamva amanena kuti pano pali mtumiki wa Mulungu kapena ayi? Ena atu amati zonena za anthu ndilibe nazo ntchito, olata manena bolena ndi Mulungu wanga tikutani, kodi tikudziwana? Chimenecho si Chikhristu ayi. Aliyense aneneka kukhudzidwa nzimene anthu akutani akunena. Ina alipo nthawi Yesu anafunsa, kodi Petro anthu amati ine ndine ndani? Amafuna kudziwa ngakhale zimene anthu amanena about him. Ndipo atanena china chilichonse anthu amati. Bible inangotenga kuzochepa zija. Sizinakwanire Yesu anafunsanso kuti nanga inuyo mmati ndine ndani? So, munthu amene amanena kuti zimene amanena anthu about me ndilibe nazo ntchito, bola ine ndi Mulungu wanga tikudziwana, si Chikhristu. Chifukwa Chikhristu kuti chizidi nchikhristu nchifukwa chakuti ena ankaona machitidwe anthu ena kuti ankachita mofanana ndi ndani? Ndi Yesu. Chifukwa cha makhalidwe amenewo ananena kuti iyayi awo machitidwe awo ene kukhala ndani awo? Akhristu. They did not call themselves Christians. No. So zimene anthu amanena about us is very important. Ndiye Yohane akuti, ndipemphera okondedwa kuti munzonse ulemere monga mzimu wako uchitira. Tiyeni okondedwa tipange reflect kumakhalidwe amene anatitumikira.
tikamakhala anthu aziona mulungu mwa ife, kuyambira pa banja pathu anthu aziona mulungu mwa ife, tikhale zitsanzo za kutumikiridwa ngakhale pa banja lathu, kuti mapemphero asamachite kuvuta pa banja pathu, tizikhala ma role model ngakhale ana athu. Mwana kumufunsa mafuna zakhale ndani, osanena kwa quality kako munthu, kumangochula apanda kapena apiri acha kapena akuti acha, osanena kwa quality athu. Ayi, ndifuna kutsimikizirani kuti ngakhale titakhala kuti tilibe ndalama, ngakhale titakhala kuti tilibe kanthu, ngakhale titakhala kuti ndife osauka, koma anthu akamangana makhalidwe okhawo amasilira, kunena kuti banja langa bola litakhala ngati lakuti akuti, despite chuma chimene anthu akhoza kukhala nacho, chifukwa cha Yesu amene tikhoza kukhala naye. Taona mabanja kuti ali ndi china chilichonse, mwana pobwelo chali chikuno galimoto, abambo pobwelo chali chikuno galimoto, amayi pobwelo chali chikuno galimoto, mwana wina pobwelo chali chikuno galimoto, magalimoto 5 nyumba imodzi bwelo tapanga pake kumpanda kuno, koma nyumbamo mtendere mulibe, Yesu mulibe. Alipo ena amene nyumba mwawo ngati akhoza kudya masanano ndi madzulo adyera mpiru basi, koma mtendere umene ali nawo ndi wokwanira. Chitsanzo chimene amapereka kunja kuno ndi chokwanira, akhoza kukhala atumiki amphamvu kunja kuno ndi chokwanira. Anthu amenewo ndi amene Yohane akulankhula kuti ndipemphera ukondedwa kuti munzonse utani ulemere. Makhalidwe athu ndi otani, chimene chikhoza kumpanga konvinsi Mulungu kuti awa nyengo zawo zivute zisavute, zisiye zisinthe, ndi chani chimene Mulungu chikhoza kumpanga konvinsi. Chifukwa amene apangidwa konvinsi iyo ndi amene akuyenda mu choonadi, amene akukhala mmakhalidwe achoonadi, ameneyo ampanga konvinsi ngakhale mtumiki wa Mulungu kuti ndipemphera iwe kuti munzonse ulemere. Makhalidwe athu, machitidwe athu, timakhala motani? Tikhoza kuchola machedza, tikhoza kuvula salu zathu ndi kuyala misewu umu ngati machitira mucha, tikhoza kupanga china chilichonse chimene tikhoza kuti tili mu nyengo ya Easter. Kodi makhalidwe athu akupanga reflect ku zimenezi? Nanga neba wanu amatijana about you, zilibe kanthu kuchali chikuno mtamalawirira, kumafika nthawi inaliyonse tonse tisanafike inuyo nkufika, zilibe kanthu. Anthu amatijana about you, chifukwa zimenezo zimene Mulungu akufuna. Chikhristu chisichinendeka, koma ngakhale anthu andizungulira aneneka kuva mtendere umenewo, chisomochi chasefukire ndi omwe amene andizungulira. Abale anu amatijani akakuyang'ana, what do they say? Chifukwa Chikhristu chakwenda pamene popo, mutapanda kupanga zonsezo mubwera muno chipembedzo choyamba 5 koloko inu nkubwera 4 koloko, zilibe kanthu kumaso wa Mulungu. Olo mutakagona kuphiri chaka chonse kuti zilibe kanthu, chifukwa Mulungu sakuyang'ana zimenezo. Chikhristucho si chimenecho chonse chimene mukuchitacho. Ayi, nthawi sili kumbali yathu ndithu. Makhalidwe athu, machitidwe athu azipanga reflect kwa amene anatumikira. Tikhale chitsanzo cha anthu enieni otumikiridwa. Aliyense muno amene ali muno anatumikiridwa ndi munthu, amene sanatumikiridwe ndi munthu ngakhale ali munomo amene si Mkhristu. Aliyense kwambira ophunzira Yesu, onse amene you name them, amene ali m'Baibulo anatumikiridwa kuti akhala atumiki. Aliyense. Makhalidwe athu apanga reflect kwa utumiki umene ife tinalandira. Choopsa china nkalatamu akufotokoza ngakhale za makhalidwe ena a wanthu, kalata addressed to Gaius, koma no nkalatamu akupangamo reflect za makhalidweso ena a wanthu ena ali momwemo. Wina sathawi kuti anthu amatijana about him. It's very important zimenezo. Ngati sitingasamale zimene anthu amanena za ife, sitidzatha kutumikira Mulungu ayi. Akambamo nkalatamu za Trofe ndi Demetri makhalidwe yawo, akambamo nkalatamu kuti amakhala bwanji pa mpingo. Awuzana neba kuti za inu timakambirana inu kulibe.
aliyense makhalidwe yake akungoyeneka kuti akhale makhalidwe akuti anthu akamakamba za inu olata makamba inu palibe muzisekerera olata pesa kuti akambirana za inu musachokepo mukhale pomwepo kuti pitirizani you can talk whatever chifukwa cha makhalidwe anu mulibe nawo nkhawa ayi amene ndiye mkhristu. Mumati chani ndamva zonse zimene mmanena mumati chani dziwa kuti iwe uli mvuto koma anthu atakamba za iweyo kuseli udziwa zimene amakamba za ine kuseli nzabwino ifo makhalidwe angaso ndi abwino amapanga reflect kwa amene ananditumikira ine. Haleluya. Yes, ndimene anthu futi kuyeneka kukhalira basi ngati akhristu. So kalata iyi amalemba Yohane kumulembera Gayo choyamba kumuyamikira makhalidwe yake pitirizani makhalidwe amene ndi abwino koma ine ndikupempherera iweyo kuti uchite bwino. Tsono mkalata yako ndi zambiri zimene ndikanakambirana ndi zambiri koma ndisalembe ndikapezi ndi peni ndikubwera komweko kuti tidzalankhulane maso ndi maso. Aliyense atangoganiza kuti pamapeto pa kalata iyi meeting ya Yohane ndi Gayo itatha Gayo moyo wake unali pati. Okondedwa, tiyeni makhalidwe athu tonse amene tasonkhana akhale abwino kaya nkuntchito akhale abwino ngakhale alonda pageti pa akamakuona inuyo azoona mkhristu kati ndi anthu ogwira ntchito pano akamationa azoona mkhristu pakhomo pano anthu akamakuona azoona mkhristu maneba akamakuona azizoza awa ndi achamapempherawo azoona chikhristu mwayi nthawi zonse kuti mamapeto pa zonse Mulungu akondwere nanu ndipo Mulungu akakondwera ndi makhalidwe anu Mulungu akakondwera ndi mmene muchitira zinthu zanu. Okondedwa, kuchita bwino konse timakufuna kudzatipeza paja siliva ndi golide ndi zandani zake za Mulungu ndipo kuti muyambe mwathanga ufumu wake ndi chilungamo chake zonse zapatsidwa kwa ndani. Formula yake ndi tikuwerenga pali Gayo akuyenda munchoonadi akuchita zinthu zake munchoonadi. Yohana akuti ndipemphera kuti zonse utani kodi ulemere. This is the formula. Olo titathamangira chuma mwantundu na uliwonse koma ngati makhalidwe athu ndi machitidwe athu they are not reflecting kutumiki wa Ambuye wathu Yesu Kristu zonsezo zilibe ntchito. Ndi wodala munthu amene amataka mva mawu a Mulungu iyeyo amawasunga ndi kukawachita mawuwo. Amen. Tiyeni tipemphere. Atate Mulungu wathu mu dzina la Ambuye wathu Yesu Kristu zikomo kwambiri chifukwa cha kulankhula ndi miyoyo yathu mawu uno chotere. Pemphero lathu kuti mukonze makhalidwe athu mukonze machitidwe athu azinthu kuti inuyo mukamatiyang'ana muzikondwera ndi makhalidwe athu ndi ntchito zathu. Inuyo mukamatiyang'ana muzikondwera ngakhale ndi ntchito za manja athu. Mukamatiyang'ana pa banja pathu muziona azitumiki anu kuti tsono khalidwe limenelo likhoza kupanga reflect utumiki wanu ngakhale anthu akamationa akhoza kumadziwa kuti ife ndiye womboledwa. Ulemerero upite ku dzina lanu chifukwa cha zonse. Mukhale nafe ndi kudalitsa ngakhale mpingo uno. Tupemphere chifukwa cha abusa Reverend Dr. Sidika Nyenda ndi amayi ndi banja lonse. Akumbukireni mu zinthu zonse zimene achita. Kumbukirani utumiki wawo. Kumbukirani ngakhale ntchito za manja awo. Ife tonse amene tinasonkhana kumvetsera kulankhula kwanu mutipange kukhala kuchita mawu anu nthawi zonse kuti mukondwelenso ndi ife mu dzina la mphamvu dzina Khristu Yesu mwana Mulungu wamoyo. Amen. So much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonkamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.